Nā, ka noho rāwaho te kairau o te kapa kahurangi a Piri Weepu i te papa tākaro, otirā i te whakataetae 15 mō neke atu i te kotahi marama, whai muri iho i te whakatau a ētahi mātanga hauora i pā te mate īkura roro ki a Weepu. Nō te Rāhina nei i whakaahuangia ai te roro o Weepu, 30 ngā tau, whai muri iho i te āninitanga o tōna māhunga mō te hia wiki kua pahure ake nei. He ai ki ngā mātanga hauora kāore tēnei māuiuitanga ōna i te hāngai ki āna mahi whutupōro, engari nōna te waimarie kei roto ia i tētahi kapa whutupōro e āta tiakina ana e ētahi tākuta mātau. Prior to our trip to South Africa on the 1st of March, Piri presented with an aphasia, which means that he had an inability to speak. He could understand but couldn't portray language properly, spoke like he was drunk. Kua tere rāpoi atu te Uepū Whutupōro o Aotearoa me te Uepū Whutupōro o Ngā Kahurangi ki te tautoko me te ponitaka i a Uepū rātou ko tōna whānau.